ingene munyakirije ibikorwa tugasangira kugira ngo ejo umwimbu uzova muri amashuri twariko turubaka tuze tuwusangire twese sivyo gayewe erega umwana azokwiga hajya agaheza amashure aha tumuzeyemwo vyinshi harimwo abazoba abakuru b'ibihugu harimwo abazoba abashikiranganje abazoba abashinga amateka abagoronome ni vyiza rero kwiyubakira amashure aho twariko turayaga turiko turakora irya beto hariho wambwiye ngo none nka twari turindiriye umugira neza azoza twubakirira ishure iyo tumurindira ngira ngo hariho igihe iryo shuri ryo kwizwemo n'abuzukuruza bacu narinzanye kandi ndemesha abanyamwaro kuko murazi yuko igihugu cy'u Burundi kubera ubwiza bwaco abagihigira ari benshi baguma bashaka yuko coba igihugu kitagira beneco mugabo abene igihugu twaraye tuvyerekanye ko abarundi turabagabo mu kwiyamiriza basesa nkuyoze ndetse n'abagurano babo bari mu gihugu cacu bakaba vyarabataye ku w'amazi ubu abashoboye guhunga ubutungane baciye baja mwibaba ry'abari babatumye mugabo twama dutera Akamo tuvuga tuti nibagaruke kuko impera y'inzira ni mu nzu naho bazokimaza amaguru uburuhiro bazogaruka ku ruzogi rwabo igihugu c'abavyaye nico gituma rero nagomba saba nyamwaro ko twokongera inguvu mu gukunda igihugu cacu. Igihugu cacu ni igihugu ciza cyane, ni ibihugu bike bibaho birimwo ivyamwa nk'ibiri mu Burundi, ni ibihugu ngira ngo mbere sinotinya kuvuga yuko atabihugu bitatu kwisi bibaho uja mu mwonga ukimba kubaka rusengo hanyuma iyo rusengo mugakuramwo amazi munywa, ahandi ntibikunda amazi ntuyanywa utatetse. Murumva ko Imana yaduhaye ingabire. Ico gihugu cacu rero tukibungabungiye mu kugicungerera umutekano, nugucunga ntajya bazokitunyaga kuko abagihurumbira ni benshi. Nama ndaba nubu abantu benshi baduca inkokora kugira ducike inkokora, twitwe ko dufise igihugu kitifashe kandi twe tuzi ko twifashe, tuzi ko tumerewe neza. Rero nagira ndabaremeshe ndabwira nti ntihagire uzoba civutu, abo bose bahiga bahigira Burundi ntavyo bazoshobora kuko Imana yaradufashije. Tuzoba Burundi tuzobugwanira
nta muntu n'umwe azodusubiza mu ihumbi. Ivyo twaciyemo turabizi, nta n'umwe yokwifuza kubisubiramwo. Intambara rero yaraheze, ntagire uzobahenda ngo mureke gukora ibikorwa ngo hariho intambara buciba. Hariho nivyo abicanyi. Abicanyi nabo ntibari mu Burundi gusa. Nico gituma abanyagihugu twese duhamagarirwa kuguma ducungera kugira ngo abo bicanyi ntibaduce mu ryahumye. Kuko kuva kera narindi shetani yamyeho. Ko tukiri mu isi rero, ayo mashetani ntuguma tuyacunza ahubwo ntatumarira ivyacu n'abacu. Ubugira kabiri nagomba tuyage kwiterambere. Igihugu cyacu nabwiye yuko ari igihugu cyiza cyane. Umutahe Imana araduhaye. Iduha isi nziza. Iyi si yacu nakatagira bose. Hari handi bafise isi y'amabuye gusa. Ahitwa ko hamera nkajya mu mabuye yo ku musozi kuri Gihinga, hajya mubona amabuye hejuru. Uyu munsi rero harageze yuko dutangura gukura amaboko mu mpuzu dukore. Icambere twogerageza gukura mu mutwe no kuzera inze. Kuko bavuga ngo agatirano kaza imvura ihise. Ntagire uzobahenda ngo bagira neza bazoza kubateza imbere mwebwe mutiteje imbere. Twararavye abantu bitwa bagira neza bamaze igihe kinini ngaha mu Burundi. Iyo baba bagira neza ko turimisha isuku iwabo barimisha mu mashini, iyo baba bagira neza bari kutuzanira mu mashini bakavuga bati nimuve ku isuka. Ko batigeze batubwira ngo tuve ku isuka tuje gukoresha mu mashini. Nimwibuke mu 2005 na 2006 igihe bagira ngo nabagira neza bakaduhenda tukava ku kivi tukirirwa duharura amabarabara ngo bagaca duha ivyo kurya ngo dutahane. Baradusamaza turibagira gukora mu mirima yacu. Barahejeje kudusamaza tutacibuka gukora mu mirima yacu dusigaye dukora mu mabarabara. Baca baduhendesha indya. Baca baradukwepa barigira batatubwiye. Muribuka inzara yateye mu 2007. Murayibuka? Baraduhenze tuguma tuja guharura amabarabara baca bagenda dutekereye utwo turya. Hanyuma umunsi bagenda ntibadusezeye. Turarondera aho dusoroma turahabura kubera bari baradusamaje ntitwakora mu mirima yacu. Uno munsi rero ntagira uzosubira kuzera inze. Umwe wese niyumve yuko Imana yamuhaye inguvu. Uko turi twese Imana yaduhaye ubwenge iduha inguvu zo gukora. Kurya zihaye umuzungu niko yazihaye na twebwe. Ubu rero harageze yuko dukanura umutwe wacu tuwukoresha. Izi nguvu Imana yaduhaye, ubu bwenge Imana yaduhaye nico kimwe na wa mugani w'itarenta. Nabonye ba patiri baze bame wazawe barawibutsa abarundi. Imisi yose yo tuvuze ngo ukora utera imbere, umurundi akunda guca avuga ngo bisaba umutahe. Ngo ivyo bisaba uburyo. None ujya wewe yateye imbere, wewe yabukuyeho ubwo buryo. Nagira ndababaza. Igikorwa n'amahera hatanguye iki? Tuje mu ishuri twigishanye. Igikorwa n'amahera hatanguye iki? None kubera iki twifuza amahera tudakoze? No kuvuga dushaka kurya ivyo tutabiriya kuya. Igikorwa gisigura gukoresha inguvu ukabira kuya hanyuma ukaronka impera y'igikorwa wakoze. Nagira rero ndababwire. Twese turifuza gutera imbere. Umwe wese yicara araba umwe wese yateye imbere amubaza ati wewe mu kugira ushike ngaho vyagenze gute nanje ntangure. Nturabe ngo wewe kuteye imbere ngo nanje ndakeneye kuba nkawe. Kuba nkawe genda umubaza uti watanguye gute. Uci utangura rero nawe. Umutahe turawufise. Nababwiye yuko ni itarenta Imana yaduhaye. Muribuka bamwe shebuja yaha itarenta. Haba bayicuruza barunguka ingerane. Abo shebuja arabashimiye cyane. Barunguka. Hacaba ikigaba kimwe. Cyagiye kija kwishira mu gipfu c'inkono. Hanyuma hageze gutanga raporo. Umwe atacuruza yaje yidodomba mbere avuga ngo shebuja ashaka kurya ivyo atarimwe ngo arazi yuko ngo agese ubwo atabivye. Yamwishuye ngo ikindi abapfinde. Mwese murabizi.
yaciye amwaka na yatarenta acayiha bamwe bazungukisha. None twebwe bene wacu ko Imana yaduhaye ubwenge ikaduha inguvu, ubu n'umutahe Imana yaduhaye ni itarenta. Hariho abahora bavuga ngo ndakenya uburyo, nkunda guca ndabaza nta wewe ntufise umutahe wewe wo gukora kugira utere imbere. Ngoya ni nta mutahe ubona ufise. Ngoya ntibasi ndakwigurire nje kwikoreshereza jewe nzi yuko ufise uri umutahe. None ugugwa ngahe? Umwe wese niyumvire muri mwese yogugwa ngahe? Yogugwa ngahe? Umuriyaridi niba mugugu umuriyaridi ndakwihere ndakwitwarira. Niba banahuzi yuko ugugwa ikirengeye umuriyaridi niwo mutahe ufise. Mwumvise ko yamahera mu yafise. Iyo rero niyo talent Imana yaduhaye twese kuyisa, abantu bose yarabahaye mutahe, twese twarose umutahe. Hageze rero ko umutahe tuwucuruza. Hageze ko tuwucuruza. Ugiye kurima ukabiba imboga, bavuga ngo nta uri marima aho yarimye. Uca wimbura hanyuma ugacuja kurondera ya mahera. Uwo mutahe niwo ntango ya vyose. Tubaze tubimenye uko nyene ko dufise umutahe, ubu rero dutangure gukoresha uwo mutahe dufise. Tuwukoresheje tuzokunguka. Muga nitwankareka ndabwira ikintu kimwe. Ujya mu patro yari yatanze itarenta. Murumva ko yayatse warafise bike yaciye mwaka abiha uwavyishe. Iyo rero wase gukoresha umutahe ndabwira ingene bigenda. Ucukena ugacurwa ruswi. Muvyumve iyo wase gukora iherezo ryawe. Kugira Imana yavuze iti ujya shebuja ati iyo talenta ndayikwatse ndayihaye ujya yacuruje akaronka nyinshi. We nawe iyo wase gucuruza itarenta icambere cy'umukene ugacurwa ruswi. Hanyuma uguye ruswi uhereza he? Gupfa. Mwumvise ko ya talenta Imana yaguha ari uyiyatse. Uri umukene ubuzi yuko ugiye akagirire, uwo kandi wari ufise umutahe. Uwo mutahe rero mu kukoresha icambere kirazira guta umwanya. Kera ku munsi wa gatandatu twese twaca tuzinduka tugorora gahuzu tugaca tuja habona kwibarabara twitegurira imanza zo ku mugoroba. Mugara buno munsi duhera mu gatondo dukora hanyuma tukaza kwikura kuya mu nyuma. Esha abarundi twese twomenya ko kizira guta umwanya ukava mu gatondo ukora, kuko Imana yaduhaye izi nguvu zacu n'ubu bwenge ngo tubikoreshe. Wase kubikoresha ntacu hakura. Ucupfa ya talenta databuje Imana yayiduhaye icitwaka igaheza abavyishi nabo bakongerezwa kusanga babayeho neza. Ibi rero no bibwira cyane cyane abize bafise ubwenge bwinshi, bize ubuhinga bwinshi, baze babubatize namwe kuko nimwe mwabigishije. Erega igihe mwarimu ariko arabigisha namwe mwariko murarima ivyo kurya, aza kurya mwarimu avuye kwigisha aba mubona bateye imbere mu mashuri. Murumva yuko nimwe mwafashije kugira mwarimu aronke inguvu zo kubigisha. Noneho nabo nyene kubera bariko bariga batariko bararima bashika bafungura ivyo mwabarondereye. None rero ko mwabahaye izo nguvu, urumva ko mwashizeho umutahe kugira ngo bige. Yemwe bantu mwize, ubwo burya bene gihugu bakoresheje kugira ngo mwige harageze ko mubasubiza mu nkoko. Garuka mwicarane nabo mubigishe burya buhinga mwize. Bavuga ngo kirazira guhifi umuntu wopfa umwigisha kuyiroba. Bene gihugu nimuze muryoherwe baje basorora amakaziye y'ibiyeri, murazoryoherwa baberetse ingene mwirondera iyo kaziye y'ibiyeri. Baze umubwira uti mukuvuga vyose banze unyigisha ingene nanje nomenya kwisororera iwanje ntavumvye. Nagira ndabasabe mwese ngaha murakuze, abenshi turangana abandi baranduta, abandi ndabaruta gatoyi. Tuvugisha ukuri, umuntu w'umugabo wese yoshaka kurondera amahera 10,000 mu mezi 5 yohera atarabironka, avuga ati ngaye ya mahera kandi agumye ameze nkuko yarameze.
ndababwire ntimuratangura kurondera itunga rero ubu tujya dutunge mu mugambwe Cndd-Fdd jewe serukira twarabonye akaryoshe tujya tugahe n'abandi bo mu yindi migambwe kugira ngo ntituze dutunge twenyene. Uwo mwaka twe twavuze tuti tuhariye kugwanya ubukene. N'ubutari mu mugambwe Cndd-Fdd ako karyoshe ntikamucike kuko nakarusangi kirazira yuko bagumye banga bazoduga bonyene kuko nta utungira mu boro. Uwo mwaka tugire kugwanya ubukene none hari utungira mu boro gayemwe baca bimwiba. Ntuzemere gutunga urumwe, fashanye mwese mwunguruzanye gushika dutera imbere twese dutunge twese. Ubukene rero nagira ndabwire ubukene ni nkakorera ni nk'amacinya, iyo hatunze umwe mwese murapfa. Amacinya nayo isuku rigizwe n'umwe nawe nyene apfamwo. Mu kugwanya amacinya tugira isuku twese, havuyemo umwe akayadukwegera twadukiza twese. No mu bukene rero niko kuko umwe akenye ugira ngo uririme utuntu akaza kutukwiba mu murima. Nico gituma muri iyo ntumbero kugwanya ubukene tujya dutangure dutuze abantu birirwa kumarigara kuko nibo bisuma. Abanyagihugu benshi bambwiye yuko bareka gukora ngo kubera ngo boca babibiba mu mirima. None muraza basuma baribo nibajya baguma bicaye kumarigara nibo basuma. Bajya ni nk'ifuku none ntibatwiba imirima gayemwe yacu. Bajya ni ifuku none ifuku umuti wayo n'uwuhe urayitega. Bajya ni ifuku n'amashetani. Muri Bibiliya handitse ngo usivye gukora cyusiba no kurya kuko gahirahira ukarya uburiya amaraso y'ababirondeye. None ntuburinya amaraso y'umuntu sigicumuro ni gicumuro. Iyo uriye utakoze ubucumuye. Nico ituma ijambo ry'Imana batwigisha ati usivye gukora cyusiba no kurya kuko gahirahira ukarya uzobunyoya amaraso ya bene wanyu babirondeye. Umwe wese rero nakore bajya bo kumarigara tubiti bisuma tubatuze neza. Aho twabahanuriye byarananiranye ubu hagezaho duca tubagiriza kuko reka ndababaza umuntu hirwa yicaye kwirigara ijya mpuzu yambaye ikuye he? Tuvuge ukuri ijya mpuzu yambara ayikura he kwa dakora? Kya kirato nabusanga bambaye n'ibiratoga kya kirato gikura he kwa dakora? Kwa tagwaye kwashi agiki kwa dakora? Niwe rero aja kwiba muri ya mirima yanyu agaca bishora agacagura impuzu ngo arayagayaga kwibarabara naho kumbe numusuma. Muze murabaza tubwira iyo mpuzu wambaye wayikuye ko wirirwa wicaye ngaho kwibarabara. Bajya nibo basuma. Mwebwe rero ntimucike inkokora dukore twimbure. Umutahe nababwiye ko tuwufise hasigaye yuko tuwukoresha niduta umwanya. Hajya awurimya akarima k'imboga kavamwo amahera kandi mu mwanya mutoya. Genda murabe hajya mu isoko Igitega murabe ingene imisoma igugwa murabe ingene irengarenga zigugwa. None mwese ko mutatangura gutera amayogi y'inzuzi kugira ngo bamwe bandi bakora akazi ka leta bataronka umwanya wo kuja kurima bace baza kubagurira. None ntimuzoba murosa amahera nkabo mugaca namwe mwigurira irengwe aho kubavumba. Nimuze muriyumvira amahera muyafise mu ntoki mukanka kuyarondera gusa. Reka ndababaze hari umugabo numwe yonanirwa gutunga imiswi 2 y'inkoko? Nimumbwire umuntu w'umugabo yonanirwa kuronka amahera yo kugura umuswi w'inkoko ucutse ninde ngo jewe acaza ndamuha akazi ayaronka ayo mahera? Mwari muzi ko imiswi 2 y'inkoko igura inka? Mwari mubizi? Ntabyo mwari muzi? Yanda batekesha umutwe rero. Inkoko navuze imiswi 2 isake n'inkoko kazi. Inkoko kazi cita amagi wewe ayandi yose urye usigaje 10 gusa iciyabundikiye. Havemwe imiswi 10 niwagira Imana hakuru 8 basi. Inkoko 4 zikuze ntizivamo ikibunda c'ingurube.
kumvikana inkoko zine zikuze ntizivaho ikibuda c'ingurube tugenda ugitunge naco uzura cyahirira none bisaba amahera ngahe kugenda kwahira ibiteza harya bisaba amahera ngahe nababwiye kirazira guta umwanya utegereza kuva kuri kurakora ya ngurube ikuvyariye 8 biva amahera ngahe tugenda ugura inyana y'inka mwumvise ya nkoko ntiyavuye mwinka samwiyumvira ikindi kiva mwinka biriho biruzuye inkwavu zirava mwinka inkoko irava mwinka inkoko kuyironka niba wabuze 2,000 byo kugura umuswi ucutse tuza usaba akazi umwe muri aba bantu bize baba fonctionnaire bahiwanyu urimeho iminsi biraca guhema ucugura imiswi 2 ko wase kurima iwawe ucuja kurima iwe wase kurima iwawe ucugenda kurima iwe agaca guha wa mutaha ukeneye wo kugura imiswi twumvikana umwe kuzohera uwari we wese afisa n'imiburi inkoko 2 turavyumvikanye muze murabe ko zitaja ziva mwinka inka nayo ive nk'umuduga uzova mw'indege usa Nyabihanga mwaguze indege ihuwo mugambi gusa erega igikuru nukumenya iyuja wewe ishiremo uti jewe nzoruhuka nguze ipikipiki mwari muzi yuko umurimyi arusha amahera uwize uwo yitwa umukozi wa leta mwari mubizi ndababwira igituma mutabizi nuko mutari bwuguruki ubu rero naje kugira ngo twugururane imitwe ndababwira igituma barusha amahera twosubira namwe mugabo ntimugire vyokoroha ibice birenga 80% y'amahera abakozi ba leta bahembwa be n'abacuruzi ayo mahera yose aherera muri mwebwe abarimyi none njya muhamuzi duha kuri gusa ku isoko ko turya dusuma muramuduha kuri gusa ibice birenga 80% y'amahera abakozi ba leta bahembwa yose aherera muri mwebwe abarimyi ubu rero tujya dusubiranemo ayo twabahaye mwaka uheza ari hehe yatwereke ko mwe mwashoye mukisigariza mugabo twe tutagira munsi y'urugo amahera y'uduhembwa tukayazana iwanyu ni mutwereke yajya amahera yagiye kugira ndabereke ko mutunze murumva twebwe ibice 80% twabizanye iwanyu mu barimyi kuko ibyo kurya ntimubiduha kuri gusa none mweho mwaciye muyajana he iyo tutayazana mwagira gute ubu rero ajya amahera tubazanira nababere intango y'imigambi ndi mu tuntu dushore hanyuma bagugurire ajya amahera ukuyemwo ucu yabwirisha umugambi ntuyajane muri kanyanga aho rero kanyanga sinabwica arico hajya n'uburozi yatare n'Imana yaguha unyoye rutuku ubuhejeje kuyica yose uruhukira he mu muriro udahera kuko niwe wiyahuye nimwibaza Imana yaguhaye ingufu zo gukora wewe ukacuziyaka uri kunywa rutuku ndababwira umuntu muzabona akora rutuku wese n'umurozi nawe nyene tumugwanya ni shetani kuko ariko aratwicira ubuzima bwacu kugira ngo ntituze dupfe duteye imbere rero nagira ndababwire yuko umwe wese ategerezwa gutunga nagira ndababwire igihe Imana yaturema yaduciriye urubanza rwo gutunga kuko yaduhaye umutahe ukomeye cyane ubu rero harageze kuba mutahe tuwukoresha twunguke n'Imana inezerwa iri mwijuru kuko abakozi beza Imana irabakunda mugo wicaye Imana ntimukunda na gatoya kuko nababwiye icaca akora aca yiba kubabirondeye reka subire ku bana bakiri bato abanyeshure mumenye yuko kwiga ari umugambi nyango ngaha hariho abanyeshuri banyumva abanyeshuri shiri ntoki hejuru ngaha umwana kiri muto kuva kera yarahoha iterambere ugasanga afise akibare akaja inyuma ya nyina n'agafuni azararima bukebuke umwana wa kera yagerageza ikintu cotuma atunga akantu ugasanga ufise udukoko ugasanga ufise udukwavu none umumenga iterambere ntaryo mubona umwana mwiza rero natangura hohe gutunga akantu kazomugirira kirumara mugano babaza bafise amatelefone ndazi ko batabuze
abafise amatelefone sintoki hejuru. Abanyeshuri bafise amatelefone ndazi ko mutemera gushira intoki hejuru, muga ndazi ko mufise amatelefone. Niwiyumvire kurondera amahera yo kurondera ikintu kizokwa kikurya amayinite. None mwebwe abanyeshuri telefone zibazanira amahera nganiki? Izo telefone ntaco zibamariye, nagandabwiye ko nazara amashetani kuko murondera amahera y'amayinite. Mugabe iyo barutunze inkoko yoyo woyishora ugakuramwo ibutura ugakuramwo ishati umuvyeyi ntumugore. Abakobwa b'abanyeshuri ndazi ko mukunda gukubura muhira. Hajya mukuburira inzira gushika kwibarabara, kuri irya nzira ni muhatere udushurwe twitwa ipiripiri, udushurwe twitwa itomate, hajya impande y'akayira kaja muhiri wanyu. Hanyuma izo tomate uzozisoroma uca uzishora, muratera n'udushu dutonze umurongo n'udushurwe twiza cane. Sivyo ga yemwe? Udushu hajya muteye kuri kakayira kaja muhiri wawe, ugaca ufata mu rugo ukazungurutsa gutya, hajya mukuburira tujya twatsi twose tujya n'ifumbire. Hanyuma wa mukobwa wewe kubura uzoheza uce yamashu ucushora ku isoko, ukuyeho amashu ucuteraho ibitunguru, ukureho ibitunguru utera itomate, ubwo mushora ku isoko uzobona kirumara. Muga kwishinga telefone ntaco uzopfa usoromyeyo ndabarahiye. Abanyeshuri ni mwumve yuko mutegerezwa guhoha iterambere. Umunyeshuri wese yishiremwe yuko ategerezwa kuronka akantatunze muhira, ashaka kugurisha akavuga ati jewe uno munsi niguriye iki umuvyeyi atakinguriye. Kirazira guma mubona yuko umuvyeyi byose ari wazobibaha, ni muvyige uno munsi. Ndipfuza cyane kubona uwo mwaka wa 2017 uhera ata muntu numwe akivumba, umwe wese yiha, ata numwe akivuga umugira neza, asigara umugira neza wiwe. Ntibishoboka ga yemwe, ntibishoboka hatukuye amaboko mu mpuzu. Nababwiye mu mugambwe Cndd-Fdd twafashe iyo ngingo, uwo mwaka twawuhariye kugwanya ubukene. Umwe wese avuga ati uwo mwaka ndawuhariye kugwanya ubukene. Hanyuma rero nagira nsabe nabo mu yindi migambwe rero ako keza ntitukarye twenyene, ko twava dutunga twenyene bagaca batugirira ishari. Nabo nibaduje uko nyene bavuge bati uwo mwaka nawuhariye kugwanya ubukene, kugira tuze dutunge twese igihugu cyacu kiyagayaje. 2018 duce tugenda kugira bonane tumerewe neza cyane. Ndabibipfurije kandi ndazi yuko nitwabikora Imana izoca ibihezagira. Muzobikora, munyemerere muzobikora. Uwo mwaka umwe wese navuga ati uwo mwaka ndawuhariye kugwanya ubukene. Subiramwo, uwo mwaka ndawuhariye kugwanya ubukene. Murumvise ko murahiye? Murarahiyaho. Tuzogaruka tubazanya tuja mu rugo rw'umuntu ntitwerekesha wewe kubwira ati ubunyane 10,000 woyikura he, ucuvuga uti je nshashora urya murima wanje w'ibitunguru nta kibazo 50,000 ndabitahana. Undi ati je nshashora inkoko zitanu ubunyene jewe 10,000 nzoba mfise ku mupfuko. Ushoye inkoko zitanu yemwe nta 10,000 bura nawe. Umwe wese niyijya kantu yokora gatuma yisahiriza mu muryango iwe. Abagabo baja mu kabare bakareka baba mama bacu bakaba ari baza gukora bonyene, sivyo? Hajya uhirahiriye ugafungura utakoze ubunyoya amaraso y'uwabirondeye. Nagira ndabwira ingorane tuzohura nazo kugira ntizize zibatera ubwoba. Muri uwo mugambi tuzohura n'ingorane zibiri nizo zikomeye. Ingorane ya mbere ihindagurika ry'ibihe. Ihindagurika ry'ibihe reka rero ndababaze ngaha. Iyo mubonye imvura imaze indwi zibiri itagwa hari mu mvura, muca mwiyumvira iki? Umwe wese nace yiyumvira, umwe wese uca wiyumvira iki? Inzara igirize, sivyo? Iyi imvura imaze indwi zibiri itaguye hari mu gihe c'imvura, icambere wiyumvira ntuvuga uti ngiyi inzara igirize. None ucukora iki kugira iyo nzara ntize? Uca ufata iyindi ngingo uti kwimana aho rimpa imvura ntarinze kuja kuvoma, yarampaye umutwe impinguvu zo kuvoma. Muki muhora mufata abana umuryango wose uzinduka guhera saa 11 yo mu gitondo muja kuvoma amazi yo gufyatura amatafari. Ndabeshe mwuzuza ingunguru zine ku munsi mufyatura amatafari, mugabe inzara iteye amatafari ntimuyarya. Ndabeshe
inzara iteye none urarya amatafari none ko wayibonye ko inzara igirize ko hariho ibindi wovoma amazi hanyuma ugacurya yanzara ikabuhejeje kuyugarira kugira ugira inguvu zo kuvoma amazi yo gufyatura amatafari rero ndababwira gira inguvu zo kuvoma amazi yo kuvomera intore amashu ibitunguru irengarenga hajya mu kigi wawe inyuma y'urugo ivyo ndababwire hari uvuga ko none ngo nzojya vyonye nivyo bisoma nzojya vyonye nivyo birengarenga ushoye intore ucugura ifu ucugura ibiharage uragura amavuta ukagura umunyu none ntiwumva kuri irengarenga ubu urimye ibiharage ntiwumva kuri igitunguru ubu urimye imyumbati kandi ivyo vyo vyera n'ingoga hanyuma biravomegwa iyo mubonye rero imvura imaze n'akanyitagwa ikintu ca mbere wiyumvira kuja kuvoma amazi kujya uhora uvoma wubaka inzu zijya nguvu noneho byo byari kuvomera imboga ntibisaba ingunguru zine ku munsi warabimenyereje iyo usasiyeho ugasezera ingunguru imwe irashobora kuvomera umurima wose none ingunguru imwe kujya muja kuvoma mufyatura amatafari yo kunanira hanyuma ikindi naco iyo imvura iguye naho muze muri gakubika ry'amazi y'imvura kugira ngo nitagwa muce muvomera hariho ibitegwa bivomerwa ikigori muhora muja kwa patiri nimurabona muci musaga utugori hajya mu kigo nimuze murigana ba patiri nimurabona utuboga hajya kwa patiri za murigana ba patiri muze murabe ko mudakuramwo vyose urumva rero hinduka ry'ibihe rizotugora natwe turigore ubwa mbere mwumvise yuko utangura kuzitira iyo nzara ikiza ubwa kabiri ukora ucukingira ibidukikije kugira ngo vyabihindagurika ry'ibihe ntiritugore gutera ibiti gukingira isi mpora ntangara mu gihugu ca Misiri n'ubugaragwa nta mvurirwa hanyuma rero murazi ko amazi aja mu Misiri ava iwacu tugaca tubarungikira n'akavu karimwo amase meza kubera twaze gukingira isi duca tubarungikira amase n'amazi arimwo ivyunyunyu vyiza hanyuma bagaca bimbura umwungu upima nk'ibiro 20 hanyuma inzara igaca dutera i Burundi ukazibona abo mu Misiri bari mu bugaragwa baratugemuriye indya nta soni ga yemwe tube tugira isoni ibanza abo mu bugaragwa bakaba aribo bagemurira indya ababarungikiye amazi bobi wabo umwana aravuka karinda afata abonye imvura mugabo twebwe Imana yaraduhezagiye niyo tumaze amezi atatu imvura itaragwa twese duca turira niyo nico gituma turira ifine umwana hetswe neza asohora amaboko ngira tuce ubwenge rero dukanure ajya amazi tuyagumye agume ayinyengetera hajya mu mirimi wacu gutyo isi zokuma hageze mu kumunani ajya amazi mubona mushumurira muri kaniga ntaca abatumariye uretse badutwara ibitegwa vyacu abatwonone hanyuma ivu naryo ryacu riba rigiye ntavyo murabona ko ivu rigenda agasigara agataka katamera tugaca twidoga ko turashonjeye duca twidoga ko twarimye ntivyamera na ivu ryamera twaretse ririgira iyo barikunda natwe turikunde kuko riratugaburira none hari umuntu yanka umugaburiraga yemwe ivu riratugaburira niturikunde rero turibungabunge ibidukikije mwumvise nge tuzogwana navyo ivyo murabibitse gukingira ivu ryacu gutera ibiti kugira ngo imvura igumigwa hanyuma rero niyo byaduhinduriye kuko ibihe ntitubigaba tugaca tumenya yuko inzara tuyigwanya mu guca dukoresha ry'amazi dufise mu myonga yacu ikigira kabiri intambamye igira kabiri igwirirana ry'abantu ni intambamye ikomeye kugira ngo dutere imbere ntushobora kurimurimira abantu 20 mu rugo ngo mvuge ngo uzotera imbere ndabeshega yemwe ntushobora kurimira abantu 20 barya bikunde erega no kugira ngo uronke ibibagaburira ubu ufise itongo rinini none udafise itongo bizogenda gute none twese twiyice tubara twari dufise ubwenge nagira ndababwire umuntu agerageze avuga ati mbega babana nzobatunga hanyuma avuga ati babiri barakwiye kuko ntibazotunga abantu benshi ntavyo bazi isi iriko iragenda kuko tuguma turi benshi
nitwaba benshi rero twese tuzoca dupfa twese. Nico gituma twogerageza uko dushoboye umuntu akavuga ati muko avyara umwana banze kwiga umugambi afise w'ingene azomutunga. Hariho umuntu agenda akavyara abana 8 ukazora agiye kurondera inarume arondera muvyara we ngo abana banje nabuze amara kubajana ku ishuri. Mugiye wabavyara ni bamubwiye ngo ngira mvyara abana uzomenya ingene ubanderera. Sivyo? Uri kurabavyara kutagera kumubwira ngo ngira mvyara abana 8 ngo barapanga ingene uzobanderera. Mugahengera barakunanirera ngo ntabarumpa amahera y'ishure ngurumva ngo abana 3 bose bagiriye rimwe mu mashuri yisumbuye none ndabuzi yonja niyomba. Igihe wabavyara ngo utamubwira uti buritegura ingene uzobigisha. Imbere yo kuvyara rero banza wige ingene uzorera abo bana bawe. Muramaze kumva ha abana basigaye bica abavyeyi babo ngo kubera amatongo ari mato ngo nibavire ku nzira. Murumva ibyo twikwegeraga yemwe. Umuntu ico kintu gifate nka nkama. Hariho abandi bagabo rero ubu bo babaye ndase. Bumvise ngo bavyara ku buntu, ngo bavugwa ku buntu, ngo biga ku buntu, baca barongora abagore 5 agaca vyara ku mugore umwe abana 5. Murumva iryo bara. Bajya twe twabise ko arabaje gutoba umugambi wa leta wo kwigisha abana bose no kugabanya impfu ku bana. Bajya n'intovyi. Nico gituma twe tuzosaba umisi za leta ifata ingingo umugabo ahirahira akavyara ku wundi mugore aca atanga ikori ryo kurera uwo mwana bamutangisha ikori ry'umutwe hanyuma azaze aratunga uwo mwana kubera ko ashaka kuvyara umwana azopfa nabi mu gihugu. None ico gihano ntigikwega yemwe. Avyaye ku wundi mugore hanze baca bamutoza ikori rizorera uwo mwana. Akaritaga gushika apfe kuko uwo mwana arakeneye kubaho. Azahengera ngo leta izovura umwana ku buntu. Oya uzoca utanga ikori mu mahera leta izovura mu uwo mwana azabe ayo watanze ku ikori giwe. Ayo kwiga ari uyatanga muri iryo kori. Nk'abagabo mwe vyabananiye gutungwa n'umugore umwe nagira ndabahanure kuko tuzobisaba leta ifatira ingingo abo bagabo. Umwana w'umunyeshuri akaja gushurashura agata amashure akaja kuvyo gushurashura ngo avye abana. Uwo mwana bazomutangira ikori ntituzoza turavyemera uko bajya baje gutoba umugambi wa leta wo kubungabunga ibibondo. Ko barera ari ntovyi tuzosaba leta bafatira ingingo abo bagabo bagenda barondera abana b'abanyeshuri batesha ubuzima batekereza gufatirwa ingingo ruhasha nahaja mu gasho aguma atanga ikori. Wacasigara atanga ikori kandi apfunzwe. Niho igihano cyo bagikwiye. None uwo mwana nuwo gupfa nabi. Hanyuma n'abanyeshuri rero mwikebuke. Mumenye ko kwiga ari umugambi uzobashikana kure. Nimwaba rero mushaka umugambi mwiza mwabakobwa mwe. Mwumve yuko kwiga ari umugambi uzobashikana kwiterambere. Ko ari umugambi rero ntimusamare. Guma muraba uwo mugambi gusa. Abanyeshuri mwese mugoye muraba umugambi wo kwiga hari mu mugambi uzobateza imbere. Ivyo mwifuza byose muzobishikako. Nzogaruka nje kuraba yuko tutayaza abasigara cicara. Ubu ibibazo ntimusubire kuvyicarira. Nimubihagurukire. Nta ukora yicaye, umuntu akora avuye hasi. Hagurukira ibibazo byose mubona byabera intambamye mwiterambere. Hanyuma tubitorera umuti, tubikure mu nzira, twibandanirize, hanyuma tumerewe neza twese dutunze, tuzoca tugira umutima mwiza, Imana ikibona Uburundi nk'iparadizo. Mu gihe twese tuzadufise umutima mwiza, Uburundi tuzatubuhinduye ijuru. Hanyuma twese duce twiberaho mu mahoro tumeze nk'utumarayika.